Kāti, nā ngā whakaawenga mai o tāwāhi, kua heke te uara o ētahi o ngā mākete ōhanga o Aotearoa, pēnei te tahua KiwiSaver nei. Ko te teitei hoki o te utu mō te noho tētahi take e whakauaua ana i te ao o te tokomaha o ngā whānau i tēnei wā nei. Nā reira, me aha tātou te Māori e pai ai tā tātou tiaki, penapena anō hoki i wā tātou moni, i wā tātou pūtea. Ko Ngarimu Parata te pou Māori o te Whare Tahua Matua o Aotearoa, ā, kei te hono mai ia ki tā tātou hōtaka i Te Whanganui-ā-Tara kia mārama ai tātou ki ngā kōrero mō ngā take ōhanga o te wā. Ngarimu, e koa ana te ngākau e hoa, kua hono mai koe ki te karere i tēnei rā, e mihi atu ana ki a koe, tēnā koe. Tēnā koe Te Manahau, otirā koutou e whakarongo mai nā, e mātakitaki mai nā. E hoa, ko koe te tuatahi kia kawe ake i te tūranga pou tohutohu Māori nei i te Whare Tahua Matua o Aotearoa, he tohu rānei tēnā o te hiahia o te Whare Tahua Matua kia whai wāhi te reo o te Māori, ngā whakaaro o te Māori ki wā rātou whakahaere? Koina te, koina te, te take i whakatūria ai tēnei tūnga. Me mihi hoki ki te, te Kāwana o tēnei wā i a Adrian Orr. Me kore ake ko te, ko Te Autaiara ko kore e tū pea e tū he tūnga pēnei i roto i tēnei tari. Me te tika hoki o tāu kōrero nō Te Manahau, ko te hiahia a te, tēnei tari, Kaua anō hoki he whai whakaaro ki te hunga whai pānga pērā i ngā pēke, i ngā kamupene inehua, engari he whai whakaaro ki ngā tāngata, ki ngā iwi Māori, ki ngā iwi e noho mai nei i tēnei, tēnei motu o tātou, me ā rātou hiahia, me ā rātou whakaaro ki ngā kaupapa ōhanga. Nō reira, kua whānui kē atu te titiro a tēnei tari, a Te Pūtea Matua, ki ngā, ki te hunga whai pānga, ki ngā kaupapa ōhanga, ā, me pēhea hoki tā mātou toro atu ki a rātou. Mātua rā i tēnei wā ko tōku tūnga he, he tūhonohono atu i ngā kaimahi o tēnei tari ki ngā iwi Māori, ki ngā tāngata Māori, ki ngā rōpū Māori e, e, e takatū ana i ngā mahi ōhanga i ō rātou takatū i runga i te mata o te whenua. Rawe e hoa, rawe, ū e hoa, kei te, kei te hāputa o te taniwha ōhanga koe e mahi ana e hoa kia kā rā koe. E hoa, ko, ko tētahi take nui, ā, e aukati ana i te hiahia o Ngāi Tātou te Māori ki te whakatū, ki te whakawhanake rānei i ō tātou whenua, ko te whai wāhi ki te pūtea. He uaua ki ō tātou whānau, ki ō tātou hapū ki te whai i te pūtea. E aha ana koutou o re, o, o Te Whare Tahua Matua o Aotearoa ki te turaki i tēnei momo taupātanga nei? Pātai pai tērā. Nō, nō nā tata tō nei ko, kātahi anō mātou ka oti tētahi kaupapa, kua 2 tau te roa e, e haere ana te tirotiro haere i ngā, ki ngā taiapa, ki ngā ārai e aukati ana i te āheinga o te Māori te tono pūtea. Kaua anake ki te whakatū whare mōna, engari ki te whakatū pakihi, me wērā momo āhuatanga katoa. Ehara i te mea mā mātou e tohutohu ki te Māori, me aha rātou me te pūtea, ko tā mātou he tirotiro ki ērā taiapa. Nā reira, huri ana, huri ai mātou te motu ki te kohikohi i ngā kōrero i ngā iwi, i ngā hapū, i ngā whānau, i ngā tarahiti me ngā paraka whenua Māori, i ngā pakihi me ngā umanga Māori, me te pātai atu he aha ētahi o ngā nawe, he aha ētahi o ngā taiapa, he aha ngā mea aukati ana i a koutou i tā te āheinga ki te tono pūtea. Ka mutu, tētahi taha tērā, ko tētahi atu taha i haere ai mātou te, te, te kōrerorero tahi ki ngā pēke, ā, he aha ngā kaupapa kei a koutou, ā, he aha ngā kaupapa here kei a koutou e pai ai tā koutou tuku pūtea atu ki te Māori, e pai ai tā te Māori whakatinana i tāna mana motuhake, i tāna tino rangatiratanga i runga i ōna ake whenua. Ā, nō nā noa nei ka tukuna, ka puta te pepa a te, a te Pūtea Matua, e, ko tōna ingoa Pākehā, Improving Māori Access to Capital. Ka noho mātou kia tuhi e ingoa Māori mō taua pepa. Hoi, ā, Nō te wiki ka taha ake nei, te Wenerei te 20 o Hēpetema, ka kati te keti ki ngā tukunga kōrero, hei te marama o Noema, e tū mai nei, kua whakakōpaki ake mātou ngā kohikohinga kōrero a tēnā, a tēnā, kua anga mātou te tuku anō, te tuhi anō tētahi pepa e, e akiaki ana ki te hunga e mahi ana i roto i te ohu ahumoni, anei pea he rautaki e taea e tātou te whakangāwari ake i te tukunga pūtea, i te tono pūtea a te Māori. Ko tētahi he whakapaipai ake i tā te Māori tono pūtea. ā, mō ōna, i runga i ōna ake whenua, ka noho anō hoki ko ōna ake whenua hei papa mō ngā tukunga taurewa. Nō reira, koina tētahi ara e whāia ana e mātou, ahakoa, ā, hei roto i ngā wiki, ngā tau, ā, marama, ngā tau kei mua i a tātou ka āta kitekite mehemea i tika, i hē rānei tā mātou whakatakoto ake i tērā kaupapa. Ka mau te wehe e hoa, ka mau te wehi e, inā te nui o te mahi kua oti nei i a koutou i roto i ngā marama me ngā, me ngā tau tata nei, ā, te āhua nei kua whai hua nui kē te tahua pūtea o Aotearoa i a koe i tō taenga ake ki waenganui i a rātou. E hoa, nō Ruatōrea koe, nē rā, nō, nō te whenua taurikura o Ruatōrea, he hapori pakupaku me te aha i tangohia ōna ratonga tahua pūtea i ngā tau tata nei. Me aha, Te Tahua Matua o Aotearoa kia kaua ai ētahi atu hapori nohinohi o te motu e pērātia. Āe, tika rawa atu. Taku whakapae nō te tau 2021 pea i kati te pēke o Westpac i roto o Ruatōrea. Me taku aroha nui atu ki ngā pakeke o te kāinga i tērā wā ko rātou te hunga whai wāhi atu te haere ki te kōrero tahi Ā, he uaua hoki nō rātou, he kore mōhio nō rātou ki te whakamahi i ngā hangarau o te wā, i tērā wā, ā, kua hoa pai kē atu. Ā, ka mutu, nō te katinga o tērā o ngā, o ngā whare, ā, pēke i Ruatōrea, he, me tahi hā, tahi me te hāwhe hāora te, te taraiwa te tangata atu i Ruatōrea ki Tūranga, ā, ki te hui ā-kanohi atu ki tētahi o ngā kaimahi o te pēke. Ā, ko tētahi o ngā, nō roto mai i ngā tau, ko tētahi o ngā kaupapa, ā, e kōkiritia ana e mātou i tēnei, i tēnei wā, he kaupapa e tirotiro ana ki te katoa atu o te pūnaha tuku moni, me pēhea anō hoki tā mātou whakapai ake e āhei te Māori ki te tiki pūtea ahakoa kai whē ia. Ko te kaupapa rā ia, kāre noa, e pērā anō, kāre noa he ingoa Māori mō tēnei kaupapa, taku whakapae kāre, Kāre tonu au tapa ingoa Māori i runga i tēnei kaupapa, hoi, ko te Cash System Redesign tērā kaupapa. Hei roto i ngā marama, ngā tau kai mua i a tātou kua anga anō tēnei tari te haere, te kōrerorero tahi ki ngā iwi, ngā tāngata pēnei i ngā mea i ōku rahi o roto o Ruatōrea, ngā mea anō hoki kai roto o Ruātoki, o Tāneatua, ērā wāhi uaua ana te kite tētahi mihini tuku moni. Tērā kaupapa, te Cash System Redesign i hua ake i roto, i raro i te maru o tētahi o ngā kaupapa nui o te pūtea matua, ko te oni, te moni anamata, future of cash, me te, tērā kaupapa. Nō reira, e, tāria te wā, e hiahia ana au kia puta atu i tēnei tari, puta atu i Te Whanganui-ā-Tara ki te kōrero ki ngā Māori, te whakarongo ake ki ā rātou kōrero, i ā rātou nawe, ā rātou amuamu me ētahi rautaki pea e puta hei kia ea i a mātou, i a tātou ērā o ngā raruraru. Rawe, rawe, Ngarimu, ooh, rawe te whakarongo ki a koe me te, me tō pai ki te kōrero moni, ki te kōrero pūtea, ki te kōrero rānei ngā nekenekehanga, ngā kōiriiritanga, ngā kōnekeneketanga o te, o tēnei mea o te ōhanga. E mihi nui atu ana te ngākau ki a koe. Me kōrero anō tāua e hoa, me kōrero anō tāua i runga i te pae kōrero nei o te karere kia rongo ai te katoa o te motu whānui, ō tātou whānau i ngā kōrero mō te whakahaere pūtea, te penapena pūtea me te whakangao pūtea. Mihi atu ana ki a koe Ngarimu, tēnā koe e te rangatira, mihi ana. Kia ora rā. Tēnā koe.